Mitundu yosiyanasiyana ya masamba imene nzika za dziko lino zikulimbikitsidwa kudya kuti matupi azikhala athanzi. Kwa nthawi yayitali azaumoyo akhala akulimbikitsa anthu kudya ndiwo za masamba. Pano tsopano anthu ambiri amaganiza za phindu limene matupi awo angalipeze asanaganize zogula komanso kudya chakudya chilichonse. Pamene kuzindikira kwakula pa nkhani ya madyedwe abwino, nacho chiwerengero cha anthu amene akumagula ndi kumadya zakudya za masamba chikukwera. Koma kuti masamba amenewa oti nkudyetsa chiwerengero cha anthu ochulukawa azichokera kuti? Nkhani apa ndi ulimi wa mtundu umenewu wa mbewu. Zitha kukupatsani chidwi kumva kuti zakudya zambiri za mtundu wa masamba monga tomato, lepo weniweniyu ngakhale anyezi zimene zimapezeka m'malo odziwika bwino ogulitsira zinthu m'dziko muno zimachokera kunja kwa dziko lino. Komatu dziko la Malawi lili ndi kuthekera olima mbewuzi ndi kudyetsa nzika zake komanso zina kutumiza m'mayiko akunja. Masamba alinso ndi kuthekera kobweretsa phindu kwa mlimi komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ena. Koma sizophweka ndikofunikira kukhazikitsa ntchito za ulimi othirira zapamwamba, malo abwino osungira mbewuzi zikakoleredwa komanso chidwi ndi chisamaliro chachikulu pamene zili kumunda. Koma ngati anthu achuma nomwe malakula nchaula ifeyo kongana ngati chitenji. Koma ngati ndi mwayi wanu ochoka kwa Mulungu ifeyo tingagwire mtengo wanji. Lero tili ku Viz Farms kuchireka m'boma la Blantyre, kumene loto lopereka mwayi wa ntchito kwa anthu komanso kupeza phindu kupyolera mulimo wa mbewu za masamba likukwaniritsidwa. Kuti mwina ndidzakale munthu. Ndi mayi Vanda Kabla, mayi wa makono ndithu, koma iwo ati samaopa matope, madzi komanso zovuta zina zakumunda. Loweruka lililonse iwowa amatsatira ntchito awo asanu ndi mmodzi amene amakhala kuno kusamalira mbewu zawo. Kunoko tikuchita ulimi wa greenhouse and wa outdoor timati traditional way. Komano system imene timayuza kunoko kwambiri ndi ya drip irrigation. Mene mukuonera kunoko tili ndi mbewu zosiyanasiyana and timapanga focus mbewu za masamba. Monga masamba oti ma supermarkets ambiri amapanga import, ifeyo timatha kuzidzalira mwatokha ndikupindula nawo. Masamba amene tili nawo kunoko ndi osiyanasiyana monga pak choy ndi ka Chinese cabbage ndithu kokhala ngati okonda anthu aku China chifukwa choti pak choy. Tili ndi savoy cabbage, tili ndi repu, koma repu wathu ndi osiyana timati curly kale imene mukumuoneramo, sweet cabbage oti ndi cabbage timati sweet cabbage kapena split cabbage oti ndi otsekemera kusiyana ndi cabbage wina amene amapanga maloko farmers amene amalima Malawi munomu ndithu. Nde ulimi uwu ndoti ndi wa greenhouse ndithu mene mukuoneramo, and greenhouse iyi ndi 900 square meters long, nde kuti ndi 20 meters by 45, and mukuona kuti tilibe malo kuti tikhozanso kupanga expand, and tikangoti takolola tsiku lomwelo tikutani tikudzala.
ndithu ndi mmene zilili kunoko. Kunoko ine ndimaona kuti mmasamba muri phindu yochulukirako munga oro panopa anthu akamati eating healthy 80% timati ma vegetables. Zinazo ndi starch, yoti starch samakhala kuti mthupi mwathu zimatithandiza nde ndimayesesa kuti tizidzala mitundu yosiyana-siyana ya masamba. And tindi market iso yoti anthu amene amazindikira phindu la masamba amene timagulisa ifeyo amatitsatira ndithu kumene timapita. Munga tikapanga advertise pa Facebook, pa social media, pa WhatsApp, anthu amazindikira kuti zinthu izi tizimapezeka kunja ngati zikulimidwa konkuno and zili fresh tiyeni tikagule and timapindula nawo ndithu masamba munga ma pak choy, ma tatoi, ma long beans, ma curly kale, savoy cabbage. Ndithu ifeyo tindi kuthekera kumalawi kunoko ndithu kulima zinthu zoti anthu amapanga import ndithu. Ma imports panopa ifeyo tilibe kuthekera ndithu kuti tipange export ma mbewu zotsiyana. And ndishwa chake timafuna kuti tiumikizane ndi boma kuti titeteze ifeyo tipezere misika chifukwa ifeyo tindi kuthekera ndithu kupanga export ma products athu. And ndi zinthu zoti timafunika kuti tipange certification, ama Library of Standards ayenera kuti panga certify kuti ifeyo ndithu ndife okhazikika kuti tipange ma exports, packaging, cold rooms, zonsezo ndizoti ndizofunikira pa kuti msika upite kunja. And mmene mmaonera katundu cha masamba akamabwera kuchokera kunja amakhala kuti akhalitsa munjira monga kuchokera ku South Africa kuti ifike ku Malawi it's almost 10 days. Nanga kuti kumundako zichokera kumunda zifike ku packaging, from packaging transportation zimakhala kuti zimafika kunoko zitakhalitsa ndithu. And ifeyo timafuna kuti tikhale kuti tizitha kulumikizana nawo kuti zinthu zikunoko ifeyo amalawi tili ndi kuthekera despite ma challenges amene tikupezeka nawo monga covid ndege zambiri sizikuyenda, mbewu zambiri zoti ifeyo alimi yoti timapanga import because pamakhala kuti panopa ndi specific hybrid mbewu imene timafuna kuti tigule kunjako kunoshikwa choti kunoko kumalawi kuti tibe kuthekera kuti tipeze mbewu imene yoti tikhoza kupanga a variety of a good seed kuti ikhale imene mukuonera. Inde we are struggling kuti mbewu zizibwere komabe panopa tikuona kuti misika ikutseguka pang'ono and zinthu zina ndithu we expecting about 10 kgs of seeds kuti zibwere kuti tizitha kuti zitipindulire ndithu kutsogolo. Ka certificate kaja kana koga magoso kufunsa ntchito wonse yakundikana kohonga ndinga mtengo wanje Antoni mphongo ngati ine ndizikhalira milimo chiyamiko cha azimayi ine ndalema nacho imbewu tomwe ndakonera kulima mchaka chonse munda opanda chonde ndipeze koma ngati anthu achuma mumalankhula nchauta ifeyo kongana ngati chitenji koma ngati ndi mwayi wanu wachoka kwa Mulungu ifeyo tingakwere mtengo wanu. Ulimi wa greenhouse ineyo ndakhala ndikupanga ulimi mina zaka 4 and ndinayamba ngati backyard ndinabwera kunoko kumapanga open field sindimapindula chifukwa choti kunoko kumatentha and tivomereze issues of climate change are real. Ineyo mukhoza kupita kunja mukaona mbewu imene tikulima panja ndi mbewu imene mukuonera munomo ndizosiyana. And ulimi wa greenhouse ndopindula chifukwa choti one mukuona kuti ndi plastic ndithu komano dzuwa ija imakhala kuti imabwera ni ma rays osiyana komano plastic inapangidwa kuti ma rays azitha kupangidwa azisefedwa ndithu azingolowa ma rays ofunikira tsamba lija zina zija zimakhala kuti zabwerera ndekuti kunoko mutati mufike mu June mumatentha ndithu komano mumapeza kuti chilichonse chikusangalala chimakula bwino
and timapezeka kuti ziromboso ndizochepa, mapesa and disease ndiocheperako chifukwa choti it's a controlled environment. And chifukwa cha kuthekera kwa greenhouse iyi ifeyo tikhoza mwina kukololaso during rainy season, mwina ka 5 ka 6 ka 8 pa chaka. And sitimaona kuti kwina kunjako kuti dzuwa kapena kunjako kuti mvula, ifeyo mnyumba muno ndithu timasangalala kuti china chilichonse chikuthekera ndithu. Timayesesa kuti tizipanga practice crop rotation, and crop rotation ndiofunikira kwambiri chifukwa choti mwani nthaka iyi matopa, and ikamatopa imanena, and ukhoza kudzala iweyo mbewu monga tomato ikangopeza kuti ili ndi nematodes kapena nthaka yapezeka kuti ndi matenda chimakana kuti chinthucho chitani chikule ndithu. Nde amatiuza kuti tizipanga practice crop rotation, nde kuti feyo timaziwa kuti apapa ngati tadzala pak choy, tikamati takolola nde kuti tidzalapo mbewu ina, mwina kabichi kapena mwina repu kapena mwina matsatsoi kapena pasre. Komano pali mbewu zina zimene zimakhazikika panopa monga pasre uyu, nde kuti mwina chaka chonse tikhati kukolola bwana tikutani tikuzidyetsera bwino manyowa. Komano crop rotation ndiofunikira ndithu, and chifukwa chake mukupezeka kuti chifukwa choti misika ndi ambiri, and chifukwa chake tikupezeka kuti apa tadzala pang'ono apa pang'ono apa pang'ono apa pang'ono, so that sika uja tithe kuukwanisa ndithu chifukwa choti demand ndi ambiri, and sitingathe kudzala zinthu zambiri chifukwa choti ifeyo tilibe space. And apapa kuti ndi maplani ono kuti tigule ma greenhouse ena kuti tithe kulumikizana kuti ma crop rotation aja aziyenda mwandondomeko mwake. Vertical farming ikutithandiza choti one tikutha kulima malo ochepa komano mbewu zambiri. Monga kunoko tikamati ma seedlings abwera tsiku loti limenelo timabwesa mwina ma tray 5 pa week, mwina ma tray 10 pa week. Ma tray 10 iwo nde kuti ndi mbewu 2000, nde kuti tidzale mkati, tidzale pa vertical gutters, tidzale sokunja. And timapezeka kuti mkati muno mwazaza, pa vertical gutters bazaza, nde timapitano mu drip irrigation yapanja. Kwazika kuti tikamati tikukolola tizithazo kupanga rotate bwinobwino kuti izi zatha, nde kuti zinaso zikupanga take over choncho kuti vuto la ma markets akumalawi ndi sustainability tilibe kupitira kutsogolo. Nde kuti ngati lero takolola tomato nde kuti basi zatha, nde kuti tidikire season, and ifeyo sitiyendera season yayi, timayendera kuti apapa we are going forward and forward looking, and we are focused, and we know kunena kuti apapa tikangoti tadzala pasapita so 2 weeks kunazari kutani mbewu zina zizibwera. Nde timakhala kuti constant planning of nursery, kuti nursery kwathu ndi wamphamvu ndithu kuti timakhala kuti muna seedlings 20,000 at one go. Anyezi ndi waphindu ndiwo ina iliyonse mafunika anyezi, nzimayi wina aliyense pakhomo pake sangaphike ndiwo opanda anyezi. And ifeyo anyezi timazala wa white, and nimadawa kuti anyezi wa white amachokera kunja, and ineyo ndinangopanga ma trial tiwiri titatu si zambiri komabe tikutha kugulisa anyezi wa white and anthu kumatigula. And umakula and thaka yathu yakumalawi imalola kuti anyezi ikhoza kukhala ndi kuthekera kuti anthu tikhoza kutani kulima ndi kupindula nayo. And mwina chimene chimativuta mwina ndi processing yoti drying, umisa, packaging, koma ineyo ndayesa kuti ndidzale, ndipo ndi amene muamona ayi akuthaka ikuvomera ndithu kuti anyezi nde kumalawi kuno kuti ndi potential, ndipo ifeyo ndifo odalisika Mulungu anatidalisa ndi nyengo kuti nthaka yabwino, mazi yabwino, chilengedwe. Anzathu panopa mwina panopa ayamba kuvaa majuzi palibe chimene chikulola pa nthaka. Nde ifeyo amalawi tiyenera kukhala ndi masomphenya ndithu ndi kumayesesa mbewu zosiyana-siyana. Inde ma challenges amakhala misika ndi imene
ambiri timafoka chifukwa choti misika imene ambiri simavomerezeka chifukwa choti amafuna kumapita kuma supermarkets, and ifeyo timakhani ma channels athu oti tinawo makastoma okhazikika ndithu amene amaziwa kuti Avis Farms lero apezeka pakuti. Ifeyo timapita konko, amapita konko makastomers kutipeza ndithu kugula ndikupita kwawo. Masamba athu oti amakhala kuti nda fresh ndithu, ndipo anthu amadya zinthu zoti zochokera ku Malawi ndi za health ndithu. Ndipo ndikufuna kuti ndilimbitse azimayi chifukwa ineni mazoti 70% of farmers munomo ku Malawi ndi azimayi, and ulimi ndokomera tonse, and ulimi ndimafuna so kungoti perception ya Malawi ndoti ulimi ndoti amapanga gogo ndi za anthu akumuzi. Ife I'm coming to dispute kunena kuti hayi inetu ndimagwira ntchito ndipo ndine bwana pamene ndili pano, komanso pa spare time yanga Saturday nimapezeka ndili pano ndikugwira ntchito, ndanyamula wheelbarrow, ndanyamula mbewu ndikuzala nawo anyamata angawo, ndikutha 4 hours anga 5 hours anga ndikumapita ku nyumba Sunday ndilopuma, and ndikupindulaso uku ndikupanga macheza. So and panopa ndikutha kuzindikira kuti no simacheza to, this is commercial now, and ndiyenera kuika mu mtima wanga kuti kodi ndikazapanga retire chifukwa sindingathe kugwira ntchito pakalekale, and ineyo sindifuna kuti ndizapange retire at 65. Hayi, ndifuna ndizapange retire ndili ndi mphamvu kuti ndithe kupitiriza ulimi wanga, and ndithenso kuwaphunzitsa azimayi anzanga kapena ma students amene amabwera kunoko kuzapanga ma attachment, ma volunteers amene nimakhala kuti, because you have to extend knowledge. Sungakhale kuti izizi ndizako iyayi chifukwa ndizatonse izi, and ulimi ndoti Amalawi tiyenera kuipanga adopt, tiipange embrace. We should be an agrarian nation chifukwa choti ineni makumbukira nthawi ya kamuzu ankati zoti chuma chathu chili mthaka, inetu ndikupindula nawo, and indeed ndikuzoti ndikazapuma ntchito chuma changa chizakhala kufunsa ntchito wonse yakunikana kohonga ndingagwira mtengo wanje. Anthu ni mphongo ngati ine ndizikhalira milimo, chiyamiko cha azimayi ine ndalema nacho, imbewu tomwe ndakonera kulima mchaka chonse, munda opanda chonde ndipeze. Koma ngati anthu achuma mumalankhula nchauta, ifeyo kongana ngati chitenji. Koma ngati ndi mwayi wanu ochoka kwa Mulungu, ifeyo tingagwire mtengo wanje. Mayi Vanda akutsimikiza kuti ndikhama komanso ndondomeko zabwino ulimi wa mbewu zamasamba uli ndikuthekera kubweretsa phindu kwa alimi komanso chitukuko ku dziko la Malawi. Iwo akutsimikiza za msika wopezekeratu mdziko momwe muno ngakhale m'mayiko akunja kwa dziko lino monga ku Dubai, koma alimi ena nkumati alibe malo ochitira ulimi. Tsopano kuno ku Avis Farms kuchitika mitundu yosiyanasiyana ya ulimi. Taona greenhouse mmene mbewu zosiyanasiyana zikulimidwa, komanso pamene ndayima pano pauchitika ulimi wa mtundu wina umene akunena kuti vertical farming. Ulimi umenewu akuti ndiwothandiza kwambiri makamaka pano pamene chiwerengero cha anthu mdziko muno chikunka na chikwera. Ulimi umenewu sumafunika ndithu malo akulu, chifukwa kuti mbewu zikhoza ndithu kulimidwa pamenepa ndikumakwera. Akunena kuti kuchokera pansipa ndithu anthu akhoza kupanga elect material imeneyi mpaka na 2 meters ndikuzala ndithu mbewu zosiyanasiyana za masamba mmenemo. Posachedwa apa ndikhala ndikucheza ndi Mayi Vanda atifotokozere kuti kodi mtundu wa ulimi umenewu ndiwopindulitsa makamaka mtundu umenewu wa ulimi ndiwopindulitsa bwanji, komanso ukhoza kuthandiza bwanji makamaka pano pamene chiwerengero cha anthu mdziko muno chikunka na chikwera, ndipo demand pa Chingerezi titero ya malo ikupitiriranso kukwera. Mayi Vanda tatifotokozereni kuti pamene tayima pano ulimi umenewu munatifotokozera zoti ndi vertical farming, muna ndiofunika bwanji? Koma kwambiri ulimi huu timati vertical farming ndi ulimi oti tikhoza kulima mbewu zosiyanasiyana pamalo ochepa. Mmene mukuoneramo
tikudzadzala pa mpiru, pa Chinese cabbage, apa pak choy, and mukaonesesa kuti ulitali wake ndi mwina meters 6, mwina 36 meters pa ujeni line imodzi, ndipo tazala mbewu zochulukirako, and mbewu izizi tikamati zafika poti tifuna tipange harvest tipindula malo ochepa koma mbewu zambiri, and tikamathiriraso mukaonesesa malo madzi amakhazikika, chinyezi chimakhazikika, manyowa amakhazikika, china chilichonse apapa chimakhazikika ndithu, and mbewu ija imasangalala, ndikumati anthu ndife tikumapindula nawo ulimi umenewo ndithu. Mwina nkumafunsa kuti pansipa pali motani kuti misisi ya mbewu zimenezi imakhoza kuyanga bwinobwino komanso? Okay, pansipa tikamati tisanayike doti pali neti imene imasefa madzi, chifukwa choti timafunika kuti uzipumira ndithu. Nde tikayika neti yakeyo, nde timayikapo doti, nde timadzadzala mbewu ija, nde kuti misisi iyi, and apapa timapakhala mbewu yake imene imafunika kuti idzalidwe apapa. Timadzala mbewu monga lettuce, ma strawberries, mbewu zoti zikhoza kukhazikika zopanda midzi yopita pansi kwambiri, chifukwa choti malo ando ocheperako ndithu. Koma iyayi mbewu zamasamba zimatipindulira ndithu, chifukwa choti zimakulapo bwinobwino imene mukuonera. Munakambapo zoti ulimi wa mtundu umenewo ndiofunikiranso kwambiri makamaka pamene chiwerengero cha anthu mdziko muno chikukwera, komanso mwina vuto la malo likukweranso. Tangoti tambasulirani bwinobwino pankhani. Okay, population ya Malawi ikukwera by 3% chaka chilichonse, kusonyeza kuti malo ku Malawi akunka nachepera. Malo akunka nachepera, anthu tikunka nachuluka. Nde kuzapezeka kuti mwina 20 years from now kapena 30 years from now malo ku Malawi tizakhala kuti tatitikana, and ifeyo kuti tikhale ndi moyo timayenera kuti tidye. Nde chidule ndichoti technology iyi timati vertical farming ndi solution yoti tikhoza kulima mopita mwamba pa malo ochepa, and population yaikulu ngati kuli population high population tikhoza kupindula nawo ndithu. Ndi mmene mwamvera komanso kuonera mlimi alibenso excuse kapena kuti kudandaula kuti ine ndilibe malo sindingayambe ulimi. Ndi vertical farming mulimi ndithu akhoza kuchita ulimi wa phindu kumapha makwacha ndithu pamalo ochepa. Ngati pali kukayikira kulikonse komanso mafunso pazakuthekera kwa ulimi wa mbewu zamasamba kupereka mwayi wa ntchito kwa nzika za dziko lino, alimbikani Dulani ndi yankho. Kuchokera kwa Nsundwe m'boma la Lilongwe, Dulani ndi mmodzi mwa anthu amene akugwira ntchito ku Vis Farms, ndipo akuti ndalama zimene amalandira kuno zikuthandiza abale kumudzi. Ulimi uli kuno ndi irrigation drip, ndiye ulimi umene tikugwiritsa ntchito kuno. Ndi mbewu zambiri zimene timalima zochuluka, ndiye taphunzira zinthu zambiri kunoko. Taphunzira zinthu zoti mwina sidakazidziwa, koma taphunzira chifukwa cha ntchito imene tili kuno. Ineyo ndiyo chinthu chachikulu chifukwa chonena kuti munthu amene amakhoza ntchito ya manja amakhala munthu odzidalira, sakhala munthu ovutika, chifukwa choti ngasi zinena kumbaleni kusikusina mokwana koma ndakhoza ntchito ya luso labwino. Apa zinthu ngati panopa tikhoza kuti ulima tinkalima nkale lomwe, koma naonjezera mphamvu ya luso limene dali nalo kale. Ndiye panopa khala ngati ndiliko kaluso kena kake kuti singakheso munthu oti nkhoza kuvutika kwambiri ndakhala panekha. Phindu lake nkuti nkalandira ndalama ndimathu atumizira kuti aziona kusintha kuti mwana uja alidi ku Blantyre. Kupempha kwa chauta ndipatse mwayi, komabe ndimathokoza pondipatsa moyo, ngakhale pompo ine sandiyankha. Monga mbewu zina zonse zimene zimalimidwa m'dziko muno, mbewu zamasamba
zilinso ndi kuthekera kotukula miyoyo ya Amalawi. Ndikofunikira tsono kuti pamene boma likulimbikitsa komanso kutukula ulimi wa mbewu ndi ziweto zina, ulimi wa masamba usayiwalidwe. Ndine Eric Nsikiti, tazakhaleni pomwepo Sabata yammawa pamene muzamve za mmene kugwiritsa ntchito luso la makono komanso kafukufuku kungakwezere ntchito za ulimi m'dziko muno.